kok kotor kuk hingke omonu jespa nongtheng kaitoni hao khopjakna nangnai bigra da ganang da okay sangsaro famous da famous ya da doesn't matter ang kaitoni hao khopjakna nangnai abusi aboni bagui no जों जतन साइमानो ओइ आंथ थांदि के चराय थांया आबैया तासार ताबो गाबो ने जेफोर मा फाय साजाबो बसाया बा मुसासक फानंखा बांला कथर फान फायया बा मुसासक जुद्ध फान नांका आमा बाबू नेबो मा फाने फायसन खाब्रमनाय करक्स चराय मा फानन खातंगो ते कक खनावो ते जेफोर फान बेनि फायसिंगो तांगै सेफ्टी ते कातिमु abo mafani bising tin bo manlai to saimano amagin faidi chung tini okay Jishu Kristo tei kaitoro bini nokungo malbrum ni thayo chung khoroksa charai haike bebag jorao khatungui asawi kokhnawi tongya hingke a kaitoni ha okay as a tiar khlaimani Jishu Kristo tei kaitor maybe aroni sing keplawi manu phari koroksa charai hai chung kaitoni fasing mang khatungui kokhnawi sing tonglaya na yes thana musungma tei thangjaknai abahi thai kobang ma sungsaro phiaba thangyake okay aro yapri riyake singma tonglai nei chungba kebo nugo elambago koroksa sai theijak widow person brai khoroksa randijak bini case pairana bagai judge ni thani bo waire wai thango okay hake judge tamba khlai angke bini case no pairi markha yes oro srungjak nai tamo nang kaitor bai mang no godalai tongde bini faisingo bang no nang khatungui phaide okay bono no nang asa sukde naina ba samungsa dasa saya okay nini bagi khati jak rokno nangma deman banya kaito kaham abun bagi no jaspa nongthang ni kengma bor ro kaito ni slai kabang mano importance rei tongo do relai gra sitang phiaba okay nang te kubun no manei no sungsani manei khane okay aborong ni importance rena thangtini wo nini bagi khati jak mani okay kaito ni ha okay nini bagai tiar khlaijak mani nono mol brum bagai tonnani abono da nang okay karjak langno haka nini arani de keplai thanglangno abusi okay naidi osung saro sung tabuk nugo chamung rang nokho okay belai ke important ngi tong te aboni bagai borok besu kolam te khiklai tonglai okay nangya hanmani deba nango okay chamung okay paisa fatingni fatikam sai phano kon lengya phiaba kaitor kringi thangkang kale kon phan kringi thango okay nok krei loko hamjagya nasleo okay amsung jara chole grau but kaitor basic kri kyasung okay a tiar khlaimani Jishu Kristo te aras sung kri kya abli kri masingsa ambagan Jishu Kristo chukna hano sacrifice khai fayo nono ano molbrum ni woto fainani bagi जों okay kaitor bai gana ko te pobai mang tongna thangtini okay tongmon sungsani mungsa sunu sung sacrifice khlainani nangi tongkha sung khlai manai lagdiba Jishu Kristo chukna haya kari kabo nirani sumsung no sunani bagai sung mungsa sungna yakana nangi tongkha sungsani kaitor bai gana ko na bagai te kaitoni mungko chungni bagai te chung molbruni langmanu chuni bai thani khlaina bagai ake sung yakari kabi manai lagdiba mano okay fari aboni bagino hallelujah nini samung khlaite nang khlaidi ta khlaidi hinya phiaba aba hakin khlaidi aba hakin tongdi kaitor bai okay abo Jishu Kristo tu je tiar khlaimani abo nini okay confirm ke okay kaitor ya farka rekha haipon nangaro kri okay abono samung nangjaya te kubun paisingos nini bukha te aboni bagi nang sida choi podcast khabrungui tongo haikele angla okay koroksa charai bofa baje furu sajago ei tainya ei dabta sari okay taklai jabo per day
okay jefur kok khna khar chrai bufani mafani tamung ganga chrai kahamungo umor kolokungo sengala magun nugo okay je mafano borom ranai respect ranai mafani kok khna nai abahai chrai ni umor kolokungo bin thinang kahamungo okay so naidi sengsaro jeng chini mafani kok khna ba chini busak kahamung chini umor logo gatabu kaitor ni kok khna bai kaitor hormone jisu christ bai thansa ka tongmani bai okay chini tam kaham khatijak okay lekha baya sajak abo sasini sawi sabaya amen hallelujah faidi abun bagino chung soi kaitor musung jakmani thayam tonglayana nangkhe mungsa sungni sacrifice khanya nangwa sungsaro yakari kabuna nangko yakari kabunai to kaitor baile sung haksalang laya kakhlayo fung sang jorao nang haina hai musa sik je kaitor ni bagi tiar khlaimani o kok thairong bisingtui nang haina hai yasagi manphiu kana amen kaitor lobjak tang bini khairok ma hamjak ma pai flaya